危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま到着の電車は通勤特急大阪梅田行きです。停車駅は十三です。この電車は十三で各駅停車に連絡します。次は十三に停まります。神戸方面から1両目は女性専用車両です。ご乗車の際、足元にご注意ください。この電車は通勤特急大阪梅田行きです。停車中の電車は通勤特急大阪梅田行きです。次は13時。ご覧になられましたら飛び出していた人がお持ちしない。十三です。京都嵐山北千里石橋阪大前美濃方面はお乗り換えください。十三の次は大阪梅田終点です。 The next stop is Jusou, station number HK3. Please transfer here for Kyoto, Arashiyama, Kitasenri, Ishibashi Handai Mae, and Mino. After Jusou, this train stops at Osaka Umeda Terminal. ご
前美濃方面はお乗り換えください。京都嵐山北千里方面は5号線、石橋阪大前美濃方面は3号線へお越しください。次は大阪梅田終点です。出口は左側です。 We are now arriving at Jusou, station number HK3. Please transfer here for Kyoto, Arashiyama, Kitasenni, Ishibashi Handai Mae and Mino. For Kyoto, Arashiyama and Kitasenni, please go to track 5. And for Ishibashi Handai Mae and Mino, go to track 3. The next stop is Osaka Umeda Terminal. Please exit from the left side. お
阪梅田終点です。阪神線、地下鉄線、JR 線はお乗り換えください。出口は右側です。 Thank you for taking the Hankyu Railway. We are now arriving at Osaka Umeda Terminal, station number HK1. Please transfer here for the Hanshin, subway, and JR lines. Please exit from the right side.